guys, welcome back to my channel. Ani natural vlog ko norno jotono lamsugo. Tinio ang taktar salbini thangnai jaga binda chuwaiwo bagwi oush sing taklai khlainai te obono chuwaiwo bagwi tabuk jaga binda ready khlainai bagwi chuwainai taktar bai te dor logi jongdi sak. Tabukse chuwai paisio 2 katha ni bagwi chuwai kha ekbare rukha te poreo te boronai tabuk tui kri ni bagwi te poreo jala ready ongkhe te bari rugwi jala satnai hingke dol rok tini bagwi asungno pore rok bo malainai next vlog o te ang baksa paithak jora logi rwmani bagwi nano jotono hambai।